Vai! No no papà da qua devi venire! Vai! Giuseppe! Deve farla capirà la Sonia! E' meglio per te Giuseppe! E li vado ancora, aspetta un'altra volta Sonia! Sì sì sì! Sì sì sì! Non andare no! Un'altra no! Aspetta! Uuuuh! Mamma! Ma! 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 Bravo! Ma! Mamma! Sì sì sì, sì sì, sì sì... ...opena szytoю er Coppa yeti...